Once upon a mundane morning, Barb's day got busy without warning. A realtor in need of an open house sign. No, 50 of them, and designed before 9. My head hurts. Any mighty tools to help with this plight? Aha! Barb made her move. She opened Canva and got in the groove. Bulk creating Canva sheets. Create 50 signs fit for suburban streets. Done in a click, all complete. Sweet! Now, imagine what your dreams can become when you put imagination to work at canva.com. This episode is brought to you by Progressive Commercial Insurance. Business owners, meet Progressive Insurance. They make it easy to get discounts on commercial auto insurance and find coverages to grow with your business. Quote in as little as 8 minutes at progressivecommercial.com. Progressive Casualty Insurance Company. Coverage provided and serviced by affiliated and third-party insurers. Discounts and coverage selections not available in all states or situations. Why does every recipe I try need 18 ingredients, including a jar of something paste I'll never use again, but will sit in my fridge for 9 months? I just want dinner in the oven, fast. That's why I love Blue Apron's new one-pan assemble and bake meals. They send you fresh ingredients that are already chopped. All you do is put it all together and bake. That's it. No chopping, no weird leftovers, just delicious, easy-to-make meals. Get 20% off your first 2 orders with code APRON20. Terms and conditions apply. Visit blueapron.com/terms for more. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo, siwmai a chroeso I benod arall o bodlediad Rygbi Cymru. Gyda fi, Carwyn, mynd enw'n gweud o'ch chi'n gwylio'r fideo global gainline heno, dwi'n siŵr beth yw hwnna, ond dwi'n falch iawn I ddweud fy mod i'n cael cwmni Nick fel yr arfer. Siwmai Nick, sut wyt ti ers wrthnos diwetha? Dwi'n okay, diolch yn fawr. Ar ôl y storm, mae tywydd yn braf, harvest moon a'r Indian summer fan hyn, anyway. Odi, yn union, a mae wedi bod bach fan Rygbi Cymru hefyd. Wrthnos diwetha, oedd bach o wleidyddiaeth Rygbi Cymru yn rhan o'r sgwrs, ond wythnos ma dim ond rygbi fyddwn ni'n trafod. A nhw'n i ddechrau, nid ti sôn cyn o'r awyr, Nick, dyn ni'n dechrau gyda'r dreigiau, ond nhw'n i wedi anghofio yn gynharach prynawn di Gwener diwetha, oedd y gweilch allan yn Africa am I ail gêm o'i taith nhw allan yn hemisffer y de, chwarae yn erbyn y Stormers, sydd ddim yn dîm hawdd I wynebu beth bynnag. Ar y blaen o 10-8 ar yr hanner, ond yn colli 26 I 10 erbyn y diwedd. Be nes ti o'r perfformio'r y tîm allan di Africa, Nick? Wel, digon o bethau positif I dod allan o'r gêm. Yn sicr yn y hanner cyntaf, ond siomedig I heb sgorio yn yr ail hanner. Roedd yr amddiffyn a llinell yn well yn erbyn Stormers yn gymharu efo'r gêm yn erbyn y Bulls. So mae hwnna wedi gwella. A yn bendant, dyn ni wedi mynd I fynd y gêm efo cynllun I cicio mwy. A nathon ni wneud hwnna, a mae hwnna dod y cysender I mewn I gêm, a mae o wedi bod yn sain arbennig o'r dda ni. Y pryder mawr oedd y scrum. 6 kick cosp yn erbyn ni, a pan ti'n edrych yn ôl, hwnna rhywbeth yn gwylch yn gry efo. So pan ti'n colli meddiant hefyd, just y ffaith ti'n cael ti'n rhoi pwysau ar opposition, ti'n hana nhw, neu wrach yn 22 nhw, ti'n colli, ti'n cael penalisio yn y scrum, wedyn ti'n hanner ffordd, a ti'n mynd gasgadlu a adeiladu am hwnna. So mae rhaid i'r gwylch, os nhw eisiau gwella'r beth am hwn, wynebu hwnna. Un peth arall oedd yn positif oedd y ffaith oedd Moriarty'n dechrau yn rhif 8, a Thor yn gwneud yn dda iawn, cymryd pêl sal hefyd, a Thor mynd dros y gainline, a'r dda'r yn bendant ar 2 ochr y bêl. I'm sure fe fo mynd I bod yn meddwl Steve Handy, os yn cael ymlaen fel hyn, yn cadw'n ffit. Hardy yn ar ddechod, gath a lot o bloody stick ar ôl yn Cymru chwarae yn Japan.
Ond dim just bai oedd o'n chwarae 160 minutes allan o'r dwy gêm. So, ond ath o chwarae arbennig o dda, sgorio 2 gais, dwi'n meddwl, cicio'n gywir, a'n gofforol dros y bêl hefyd. Ond, fel ni dweud, siomedig yn ail hanner, o dwi'n meddwl oedd yr Storm os dod allan a rhoi chydig bach mwy o bwysau ar possession ni, cystadlu yn y breakdown, a'n yn y diwedd, nhw oedd y tîm gorau. Ond bendrych yn edrych yn ôl rwan am y taith yn De Affrica, lle anodd i mynd yn dydy. Mae'n drosodd rwan, a gobeithio dim llawer o anefiadau, a dyn wedi cael 1 pwynt. So, a hwnna 1 pwynt mwy na'r Leinster wedi cael. Leinster a Gwylch wedi chwarae Stormers a Bulls. So, os dwi'n rhoi gradd i ni, C plus, B minus. Ond just bach mae'n drosodd rwan. A dyna'r peth nawr, ynddo fe? Mae'r cyfnod galed na yn Affrica dechrau tymor drosodd. Fel ti'n sôn, 1 pwynt wedi sgorio 50 o bwyntiau rhwng y ddwy gêm. Wrth gwrs wedi ildio mwy na hynny, ond dim edrych ar hwnnw, edrych ar y positif o safbwynt y gwelch. A fi'n credu ti'n gorfod meddwl, wel, maen nhw nawr felly, mae tymor nhw'n dechrau nawr mewn ffordd. Zebra adre ar y penwythnos. Gallai ti ddadle bod rhai o'r gemau celeta yn rhyw wynebu tymor ma drosodd. Maen nhw nawr yn gallu adeiladu'r hyder stan nhw'r ddwy gêm gyntaf. Achos dwi'n credu, dwy golled a y siom felly, fel ti'n sôn, dim sgorio yn yr ail hanner erbyn y Stormers, mae gymaint o bositif dyn nhw gymryd wrth ymlaen gyda'r tymor. Dwi'n credu fydd y colledion yma'n cael ei gweld yn ffordd o adeiladu ar y tymor, dim season defining. Felly dwi'n credu, penwythnos ma nawr, o flaen i torf am y tro cyntaf tymor yma. Gobeithio fydd yna dorf ddechrau lawr ym Mhen y Bont ar gair bragdi, a fydden nhw'n gallu rhoi sioe i'w cefnogwyr nhw wrth groesawu Zebra. Pendant. Felly hefyd ar nos Wener, oedd y dreigiau yn chwarae adre heb os na coni bai, un o'r perfformiadau mwyaf rhwystredig dwi wedi gweld yn hanes rygbi, yn cael gêm gyfartal o 2 bwynt ar 15 yr un erbyn y Sharks, ond e-bost ac oni bai, y talking point, y prif beth o'r gêm yma, yw'r ffaith bod y cloc wedi troi 80, oedd y dreigiau wedi sefydlu lawr yn nwy ar hugen y Sharks, ond am pa bynnag reswm yn gwrthod cymryd y gic adlan, y drop goal i ennill y gêm. Os unrhyw synwyr, Nick, pam bod nhw ddim, oedd dy bur yn y poced, os unrhyw reswm ti'n gallu meddwl am bod nhw ddim wedi mynd am y drop goal? Dim yn diwedd i ddweud y gwir. A oedd nhw'n digon o gofle a oedd nhw'n trio, sgorio cais, sgorio problem o hynna, ond just y ffaith. A dyna be byw yr alltu'r sefyllfa, fysa Scarlett neu Gwylch neu Caerdydd yn yr un sefyllfa, mi fysa nhw mynd am y drop goal. A os ti'n methu. Ond, dyna lle maen nhw. Ond, cymryd y positif allan o hwnna hefyd, mae wedi gwella. Cymharu hwnna efo llynedd, mi fysa nhw colli hwnna gêm yn bendant. A nhw mewn lot o bwysau hefyd yn y scrum. A dod allan o'r gêm yn gyfatal yn rhywbeth wyrach sy'n gallu dathlu. Cytuno, fi'n credu bod yna bositif i Gymru, fel ti'n dweud, bod nhw wedi colli'r gêm na llynedd heb os na goni bai, ond dwi'n credu pan ti'n mynd blwyddyn a mwy heb fuddugoliaeth yn y gyngred, a ti'n cael cyfle fel yna, ti'n troi at dy Rhodri Williamses, dy Beers, dy Angus O'Briens, o digon o'r weinwyr ar y ca i fynd, reit, come on. Fel ti'n gweud, os ti'n methu yn y le a ti'n mynd amdano fe. Oedd Rhodri Williams, oedd ddim diddordeb dy fe
yn y bel am y 4 munud ola. Oedd ddim yn hwylo amdano fe, oedd yn gadael y Na. parc wneud i pethau. A hwnna i fi sydd yw'r siom mwyaf falle, bod nhw wedi cael un am mewn i'r cyfle i gael y siawns o ennill y gêm, ond am ba bynnag reswm bod nhw wedi just methu'n llwyr a achub ar y cyfle yna, really, a wneud unrhyw beth ohono fe, a nawr mae'r aros am fuddugoliaeth yn mynd ymlaen am fwy o amser byth, a mae'n anodd meddwl faint o gyfleoedd fel yna geith y dreigiau mewn tymor. Sawl gwaith dyn nhw yn y sefyllfa yna i ennill gêm yn y funud ola. Fi'n credu, fi'n gwybod o ddangos y Brian mewn cyfweliad ar ôl ni'n gweud bod nhw wedi siarad am eu cynllun nhw a beth o'n nhw'n, fel o'n nhw'n mynd amdani, ond fi'n credu o ti hefyd yn gweld lot o siom yn ei wyneb a bod nhw heb fynd am am y drop goal. Ond wrth gwrs, um, fel sy'n aml yn digwydd mewn rygbi, pan ti'n methu cael lwc, mae'r lwc yn derbyn, mae'r dreigiau'n symud ymlaen i wythnos ma, dwi ddim yn mynd dim haws, teithio fan i'r Alban i wynebu Glasgow. A'i hwn yw'r gêm le maen nhw'n cael y fuddugoliaeth, ti'n meddwl, Nick? Na, dwi'n yn gwybod. Dwi'n meddwl mae'n mynd i'r newid i'r garfan a jyst rhoi chydig bach o'r amser i'r wider squad. Maen nhw'n mor lwcus, yn lwcus efo anafiadau. Oedd Pia yn edrych, dwi'n meddwl y tong yn edrych yn dda iawn, a'r cymryd beil fyny i'r llinell a'r rhoi go forward nhw, a mae wedi torri asgwrn. So maen nhw just yn lwcus yn dyn nhw. So dwi'n meddwl, dwi'n meddwl yn disgwyl nhw'n cael dim byd. Dwi'n disgwyl nhw gobeithio bod yn gallu cystadlu'n gemau'r cartref a ennill 4-5 o'r geimiau dros y tymor. Ie, fi'n cytuno ti, fi'n credu mae hwnna yw'r targed gorfod bod yn dweud. Maen nhw'n gorfod gwalla'r llynau, a maen nhw'n gorfod, fel o'n i'n sôn wrth diwetha, mae rhaid ddyn nhw'n wneud Rodney Parade yn rhyw fath o fortress, a bod yn lle anodd i tîmau ddod a gael buddigoliaethau. Os gallwn nhw wneud hwnna, fi'n credu bod gobeithio nhw ar draws y tymor i gael buddigoliaethau, ond pan mae'r cyfleoedd yna'n dod wedyn, mae rhaid nhw achub arnyn nhw a wneud yn siŵr bod nhw yn cael y buddigoliaethau ddim yn slipo lan fel wnaethon nhw yn erbyn y Sharks nos Wener diwetha. Ie, yn nhw, cam wrth cam yn di'r statement nhw. Dyn nhw ddim yn mynd i bod yn uwch uchaf o lle maen nhw ar hyn y bryd, ond just cymryd cam ymlaen am tymor nesaf. A dyna'r peth, fel fi'n credu bod ni wedi sôn amdano fe wythnos diwetha, tymor diwetha. Maen nhw edrych ar beth mae Zebra wedi wneud a ceisio efelychu hwnna. Nawr, fel ni'n sôn, wnaeth ddim digwydd dros nos, wnaeth ddim digwydd tymor ma felly, ond bod nhw'n gweld camau bach yn eu perfformiadau a'i canlyniadau, a wedyn fe ddeith y dorf nôl ar ei ochr, mae'r dorf yn dda iawn beth bynnag. Ond os gallwn nhw weld arwyddion bod y tîm yn gwella, wedyn mae yna o beth bod pethau yn gwella ar Rodney Parade. A mae torth yn heiddi hynna hefyd. Mae'n rhoi gymaint o'r cefnogaeth yn nhw. Maen nhw heiddi rhywbeth i dathlu. O, yn union. A ie, maen nhw wedi gweld digon o golledion nawr i heiddi gweld ambell i fuddugoliaeth bach wrth i tîm nhw. Gobeithio yn erbyn Caerdydd. Sorry? Herwydd di Andrew ddim yn gobeithio yn erbyn Caerdydd. Yn union, ie. Gan bod Andrew ddim i amddiffyn ei hun, ni'n ddechrau ddau ni'n gytuno bod ni'n gobeithio bydd y dreigiau yn curo Caerdydd. Mae na'r unig tîm o Gymru fydden nhw'n curo hefyd. O sôn am Gaerdydd, enw Gaerdydd nesaf, yn amlwg oedd, wedyn ni drafod ysgarres, mae'n bach a beth y gwyddoedd fan hynny. Gaerdydd allan am Munster, colli y 20... Ymdrech dda iawn, yn dy fan fi. O, cytuno, fi'n credu gallwn nhw fod yn hapus iawn gyda'r canlyniad na. Fi'n credu, enwedig pan ti'n meddwl beth yna Munster i'r Scarlets yn Llanelli ar diwrnod agoriadol y tymor. Mae'r ffaith bod Gaerdydd yn dod fewn triphwynt a taswn nhw'n gallu cicio
conversions pwy o wyr, ond na, dwi'n credu er, er, uh, er y canlyniad dylsen nhw fod yn hapus iawn. A pwynt bonus wrth gwrs, yn sgorio'r 4 cais sy'n beth da. A mae Tom Bowen yn, wel, hit the ground running, fan mae'n gweud yn Saesneg. Mae'n edrych yn gyfforddus iawn o'r lefel yma. Ydy. Mae'n edrych yn fel talent go iawn yn dydi. A chwarae teg i Sheedy, mae'n cael braidd chydig bach o stick am y ffordd mae'n cicio'r conversions a penalties. Ond efo be o'n mynd ymlaen, mae'n edrych yn rili dda a cicio trwad. A hefyd, yn braf i weld Beeth yn chwarae. Mae o wedi cael lot o anafeddiadau, ond o'n edrych chydig bach o talent hefyd. So, os yna rhywun yn y pac sydd wedi impresio chdi? Pwysig, fel, fi'n credu mae, beth ti'n galw, y 6, Alex Mann. Man, ie. Fi'n credu bod tymor bwysig o'i flaen felly. Mae cwpl o chwaraewyr all dod mewn i Gaerdydd nawr yn y rheng ôl, a ma nhw'n well-stacked yn y safle hynny. Fi'n credu mae'n dymor pwysig Alex Mann. Yn amlwg ni wedi gweld mewn Crys Cymru. Falle ddim wedi bod mor amlwg yn ni ar ddiwedd tymor diwetha, ond mae'n yn flwyddyn fawr iddo fe nawr fel un fi'n credu sy'n disgwyl pethau yma. Fi'n edrych mlaen i weld Belcher. Mae wedi bod yn was ffyddlon i Gaerdydd, wedi cael ei gap da Cymru. Diddorol gweld sut mae fe'n defnyddio'r profiad na falle a arwen arwen y pac os fi'n credu mae'n rôl mae'n gapten, mae'n rôl mae fe'n efelychu ynddo fe, sori, mae'n gyfnod pwysig iddo fe fel capten. Yn amlwg, ni wedi gweld nhw'n arwyddo chwaraewyr yn y rheng flaen, a fi'n credu mae eisiau nhw gael y sgrym yn gywir, mae eisiau nhw sorto'r sgrym mas, achos mae Gaerdydd yn aml wedi cael olwyr da iawn, ond efallai bod y pac ddim wedi bod y pac ddim wedi beth yw'r gair yn bod y pac ddim wedi byw fyny i beth sydd angen yr olwyr. Felly gobeithio nawr eleni byddwn nhw'n gallu cael y balans na'n iawn felly. Ie, yn i'n rhaid impressed efo'r tri Cymru Cymraeg hefyd, Dan Thomas a Alun Lawrence yn yr ymlaen, a Terry Williams yn chwarae yna. So, ie, dwi'n meddwl, ond pawb yn disgwyl all y ffaith oedd Sieret wedi gadael, ond nhw wedi ddechrau'n dda. Ond geim mawr nhw hefyd, i adeiladu a hwnna, y geim catref rwan yn ebyn Connoch nos Sadwn, dwi'n meddwl. Nos Sadwn, ie, wrth gwrs, fel nôl y mis nawr pan wnaethon nhw gwynebu gilydd yn y gyngred yn Parc yr Arfe yn Ewrop, nath Connacht ennill yn hawdd. Mae Gaerdydd i dechrau yn dda gyda buddigoliaeth adre, 2 bwynt bonus oddi cartre, mae nawr i wneud y bloc cyntaf, bron o fod yn bloc llwyddiannus, os gallwn nhw feiddi Connacht, mae unrhyw beth ar ôl Connacht wedyn yn bonus. Wedyn, na, mae'n gêm bwysig. A fi'n credu, ie, o ti'n sôn am Dan Thomas, mae arwyddo fe o Fristau wedi bod yn stroke o genius fi'n credu, achos yn amlwg dechreuodd ei yrfa yn y gorllewin, ddim rili'n cael lot o look in symud i Bristau, fi oedd yn gapten ar Bristau pan nhw yn ei cyfnod da iawn, felly mae'r profiad sydd fe, a dod nôl a cymysgu gyda chwaraewyr ifanc yn berffaith i beth sydd angen yn Gaerdydd. Fi'n credu bod nhw wedi recrwtio'n dda iawn dros y 2 flynedd diwetha, a cytuno, mae'n edrych fel, fi'n cofio llynau pan nath Toby Booth adael y gwelch, o'n i'n trafod fel pa effaith oedd hynny'n cael fel yn ganol y tymor, a dde'n teimlo fel bod nhw wedi cael bach o effaith arnyn nhw, bod wedi cymryd bach o amser iddyn nhw felly addasu yn llwyr i Mark Jones fel prif hyfforddwr. Ond gyda Sheraton mynd, fi'n gwybod oedd yr amseru yn effernol 3 diwrnod cyn dechrau'r tymor, ond mae fe'n twmlo fel bod e ddim wedi ymharu gormod ar ei paratoi nhw ar gyfer y bloc yma o gemau cyntaf. Felly fi'n credu mae just
Cadw fynd fel maen nhw wedi bod yn neud, os sydd angen i Gaerdydd wneud, a fydden nhw'n mynd eitha da fi'n credu. A cofio, dwi'n gwybod da ni ddim yn eisiau sôn am politics heno. I bob tîm o Gymru, maen nhw o lot llai o arian cymharu efo tîm yn nhw'n chwarae. So, mae'r context yn does. So'n sicr, a fi'n credu, dyna beth rhaid ni fel camol y gweilch 2 flynedd yn ôl, y Scarlett llynau, a Gaerdydd bron o llynau hefyd, am wneud yr 8 uchaf. Fel ti'n sôn, ni'n brwydro ddim yn unig erbyn chwaraewyr gwell, ond be ni'n medru fforddio talu yn chwaraewyr nhw i gadw nhw yng Nghymru. A fi'n credu bod ffaith bod bobl fel Josh Adams, bobl fel Blair Murray, di cael cynnig cytundebau felly dramor i ffwrdd o Gymru, dros Moriarty'n dod nôl i Gymru, fel mae'n amlwg bod da'r chwaraewyr yma eisiau dal chwarae i Gymru a dal eisiau chwarae ar y lefel rhyngwladol, a bod yr opsiynau i ddod nôl i Gymru dal yn bodoli, a bod nhw ddim falle yn dilyn yr arian yn unig teip o beth. Felly gobeithio nawr fyddwn ni'n gweld falle hyder yn chwaraewyr fydd Steve Tandy yn ei ddewis, a pan fydden nhw mewn i'r camp diwedd mis ma nawr, fe fydden nhw'n elwa falle o fod wedi cael cyfnod llwyddiannus gyda'i rhanbarthau. Wyt ti'n gweld Gaerdydd yn meiddi Connacht adre ar y penwythnos, neu adi Connacht mi fod i gryf? Na, dwi'n disgwyl, dwi'n disgwyl nhw ennill. Gêm anodd, ond cyfle mawr yn fel dwi'n dweud, adeiladu o beth nhw wedi wneud yn y 2 gêm cyntaf. Dwi'n meddwl Connacht yn braidd yn bog i tîm nhw, ond os nhw gallu cael bêl dda, mae'r cynllun nhw yn dangos maen nhw'n gallu sgor y ceisau. Yn sicr, ie. So felly dwi'n disgwyl nhw ennill. Ond gêm agos a gêm agorad hefyd. Ond gobeithio fydd nhw'n cael digon o... A torth, gobeithio chael chydig bach mwy o dorth yna nos Sadwrn. Mae'n braidd yn hwyr, ond fel y mae o'n di. And gobeithio nhw'n gallu ennill. A ni'n gweld bod Gaerdydd wedi gwrando ar beth oedd Andrew ddweud ar y pod wrth diwetha, bod angen nhw dynnu myfyrwyr mewn trwy roi fath o ddel ma'n iddyn nhw. Maen nhw wedi gwneud hynny, felly gobeithio fydd y myfyrwyr yn achub ar y cyfle ac yn mynd i'r Gaerdydd, achos mae'r amser, mae'r kick-off ychydig yn hwyr falle, ond ti yn dre yn barod i'r os eisiau mynd allan, mae'r lleoliad bendigedig. Felly, os oes unrhyw myfyrwyr yn Gaerdydd yn gwrando, ewch lawr i Barc yr Arfe, gêm o rygbi, cefwch chi cael peint hefyd am 10 pint, fi'n credu oedd mynediad ar peint am 10 pint, felly pa ffordd gwell i ddechrau eich nos Sadwrn. Nawr, o'n i'n gweud bod ni'n mynd i drafod y gemau yn rhef wnaethon nhw'n cael eu chwarae. Prynawn dydd Sadwrn, oedd Scarlett fod chwarae Connacht, ond ni chwaraewyd y gêm gan fod yr awyren oedd y Scarlett yn teithio arno wedi methu glanio Nilyn dwywaith, a bod nhw wedi gorfod glanio'n Manceinion a dal ar awyren 10 awr fi'n credu ar ôl iddyn nhw fynd ar yr awyren gynta. Siomedig i'r chwaraewyr, falle bod y gêm ddim wedi chwarae, ond adi hwn felly'n dangos unwaith eto faint mor anodd yw i chwarae mewn cyngrer sy'n un rhyngwladol, bod dati hediadau i gyrraedd gemau, bod e ddim yn... Na, dim bod fi eisiau unrhyw fel Anglo-Welsh League chat fan hyn nawr, ond mae'r ffaith bod ni'n gofio hedfan i bron o fod bob gêm oedd i cartre, ni'n mynd i wynebu problemau fel hyn a bod gemau'n gofio cael eu canslo achos y tywydd? Wel, yn bennant, mae'n wahanol jyst mynd ar bus yn di. Ond, act of God yn di. Neb yn gallu cynllunio am storm. Oedden nhw trio fflio drosodd.
ond bydd yr her rwan i trio ffitio'r gêm i mewn yn y tymor. Dyna'r broblem, achos does dim lot o gwagle yn y calendar, ond i bai bod ti'n mynd yna gyda Sêr Cymru ddim gyda ti, neu bod ti ddim yn, bod ti'n mynd yna pan mae'r sgwad falle ddim yn gant y cant achos gwahanol resymau. Ond wedi dweud hynny, fi'n mynd gwybod os ti wedi gweld rhestr anafiadau'r Scarlett yn barod. Fi'n credu, na i'n darllen yn rhaid, dyma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 chwaraewr di anafu'n barod. Gymaint o broblemau ysda nhw yn yr ail reng. Maen nhw wedi ail arwyddo Steve Cummins, sydd wedi dod heddi fi'n credu yn Llanelli, a mae fe ar y fainc yn gwynebu'r Stormers nos yfory. I guess, os wyt ti'n angen cael gwared o'r region camp, mae'r ffaith bod 10 anaf da ti o fewn gêm yn profi bod problem da ni a 4 tîm, a falle bod bod ddim digon o chwaraewyr da ni i gynnal 4 tîm. Dwi'n yn gwybod, ond dwi ddim yn ddelfrydol mor gynnar yn y tymor cael 10 chwaraewr allan wedi anafu. Problem yw, Carwyn yw, os ni'n cael anafiadau yn yr un safle, 3 yn y 4, mae be fysa, dyma Bristol. Maen nhw efo'r pwysig nhw. Sod's law, yn dydi, ti'n colli bob chwaraewr sy'n chwarae yn ail reng, maen nhw efo'r anaf. A just mae hwnna'n ffordd mae'n digwydd weithiau. Ond sicr, os ni eisiau gwella fel Cymru, fel tîmau o Gymru, mae rhaid ni cael chydig bach mwy o defndir yn y carfan. Ond pwy bynnag ti'n sôn am, mae yn digwydd weithiau hefyd. Odi, dyna'r peth yn dweud, fel ti'n dweud, mae jyst yn anffodus mewn ffordd bod e mewn safle le mae angen 2 ail reng yn o ti beth bynnag. Tysa fe'n mewnwr neu maswr er enghraifft, neu cefnwr, un sydd angen y ti ar y car un pryd. Mae dati 3 neu 4, mae digon o opsiynau da ti. Ti'n colli 4 chwaraewr yn yr ail reng, wel falle mae 6 da ti yn y garfan, wedyn all of a sudden ti yn mynd yn denau yn yr ail reng. Ond Scarlett adre Stormers wythnos yma. Mae'n anodd gwybod ble maen nhw, wrth gwrs, gyda nhw chwalad erbyn Munster gêm agoriadol y tymor. Wyt ti'n gweld digon dar Scarlett felly i feiddi Stormers a cael i buddigoliaeth cyntaf? Mae'n anodd deud yn dydi herwydd dath nhw cael. Ond sio fod nhw chydig bach yn siomedig ar ôl y gêm yn erbyn Munster a colli wythnos hefyd. So dwi'n gwybod, dwi'n gwybod lle anodd i deud lle maen nhw fel tîm. Ond hefyd mae rai o bocs nôl. Dwi wedi gweld y tîm sy'n chwarae Stormers. A mae tîm o De Affrica, mae'n ymogri yn dydi. So mae rhaid i Scarlett chwarae yna. Ti jyst ddim yn sicr os bydd y pac yn digon cryf yn digon cyfforol i gallu cymysgu efo'r Stormers. Dwi'n disgwyl gêm dda, ond dwi'n meddwl fydd yn her fawr i tîm Carter i ennill y gêm. Ie, dwi'n credu mod i'n cytuno ar y ti'n annig. Fi'n credu maen nhw'n mynd i fod yn gystadleuol, ond fi'n mynd gwybod os digon na i gael buddigoliaeth. Yn enwedig pan fyddwn ni'n cyrraedd yr angen felly i eilyddio. Ar ôl awr, faint mor ffres fydd y coesau, faint o newidiadau fyddwn nhw wedi gorfod wneud yn y pac na i gystadlu, a wedyn bach fel welwn ni'n erbyn y gwelch fi'n credu, le'r Stormers jyst yn rheoli'r ail hanner ar diwedd y gêm a cael y buddigoliaeth. A fel na fi'n credu fydd hi'n mynd disadwn. Dwi'n mynd gweld yn nos Wener, sori, dim disadwn, nos Wener. Dwi'n mynd gweld y Scarlett yn cael buddigoliaeth yn anffodus, a fydden nhw dal i chwilio am eu buddigoliaeth cyntaf o'r tymor. Felly, o rhyw fath o recap nawr, dwi'n mynd edrych yn addawol iawn i dîmodd Cymru. Bydde ti'n cytuno y gweilch ag yr dydd i ennill? Ydw, dwi'n disgwyl y gwelch i ennill. Ie. A ti ddim yn gallu deud rwan, fi sebr yn walkovers.
Mae nhw wedi cael dechrau tymor arbennig o dda a adeiladu ychwanegu am tymor diwetha. Ond nhw wedi ennill cael buligoliaethau Carter yn erbyn cael Edyn a'r Lions, y llewod o'r De Affrica. Dyn ni chwarae yn state of the art Gaia Bragdy. Felly, bydd o'n dipyn o'r her i bob tîm sy'n dod i'r Gaia Bragdy. Oherwydd, erbyn wan, mae bob tîm wedi maen nhw'n disgwyl wedi cael disgwyl bod mewn stadiwm arbennig o'r dda a ystafelloedd newydd arbennig o dda. Bydd o'n dipyn o gwahanol yn y Brewery Field. Felly, bydd o'n her mawr i bob tîm sy'n dod yna. Felly, dwi'n gobeithio bydd y Gwylch yn gallu ennill y gêm. Dwi'n disgwyl cael... Dwi'n meddwl fydd Jack yn ôl. Dwi'n newid clywed Mark Jones yn siarad. Oedd o'n sôn mwy'r all wythnos nesaf. Dwi'n disgwyl Dewi Lake yn canu ymlaen fel capten. A Harry Deeves hefyd. A mae'r ddau wedi chwarae mor dda. Felly, dwi'n meddwl bydd o'n gêm agored eto. Mae tywydd braf. Maen nhw'n addo tywydd braf. Ond dwi'n gobeithio bydd yr Gwylch yn gallu dod o'r right side of the result a gobeithio cael 5 pwynt hefyd. Ie, fi'n cytuno ti fi'n credu. Dwi'n gwybod bod Zebra wedi gwella, wedi adeiladu ar tymor diwetha'n barod, ond dwi'n just yn credu, gêm gyntaf ar tymor, trip positif i dde Affrica y canlyniadau, a Carwyn fydd eisiau rhoi stamp i hunain ar y tymor nawr ar ôl dechrau caled yn De Affrica. Dwi'n gweld nhw'n cael y pwynt bonus, a fel ti'n dweud, mae Gaia Bragdy ddim yn state of the art, ddim yn fydd chwaraewyr di arfer chwarae arno fe, a bydd hwnna'n siwto'r Gwylch fi'n credu. Ni moyn gweld pac nhw felly yn rhoi ymdrech mewn ar ôl bod second best allan o De Affrica. Ble gwell i wneud na'r garrygbi iawn, le fydd y dorf ar dy ben di, fydd hi'n clywed popeth, arogli popeth, dwi'n rhagweld, fydd hi'n yffach o awyrgylch da yn Gaia Bragdy, fydd y cynogwyr yn dod allan i roi croeso i'w arwyr nhw, a dwi'n rhagweld y Gwylch yn rhoi perfformiad da iawn mewn yn cael y 5 pwynt. Gaerdydd i ennill, fi'n credu, felly dim pwynt bonus dwi'n gweld Gaerdydd yn ennill, a wedyn mae'r ddoi arall. Os ydyn nhw'n cael unrhyw beth allan o'i gemau nhw, mae'n ganlyniad positif fi'n credu. Dwi'n meddwl. Wel, felly, Nick, os dim byd arall, da ti, fi orffenno ni, yn ei reid fyr heno, sydd ddim yn beth gwael weithiau, dim ond siarad rygbi sydd angen wneud, a mae hwnna'n ddigon. Felly, diolch yn fawr iawn i ti, Nick. Diolch yn fawr iawn, a gobeithio'r mwynhewch y rygbi dros y penwythnos. Ie, a diolch yn fawr i chi gyd am wylio o rando, be bynnag chi'n neud ar rygbi penwythnos yma. Mwynhewch, a fi welwn chi wythnos nesaf. Hwyl fawr! Nos da. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. If you love to travel, Capital One has a rewards credit card that's perfect for you. With the Capital One Venture X card, you earn unlimited double miles on everything you buy. Plus, you get premium benefits at a collection of luxury hotels when you book on Capital One Travel. And with Venture X, you get access to over 1,000 airport lounges worldwide. Open up a world of travel possibilities with the Capital One Venture X card. What's in your wallet? Terms apply. Lounge access is subject to change. See CapitalOne.com for details.